Maling ganti, enak aja. Siapa maling? Maling. Maling. Maling mah kagak yang ganti, Raja Tega. Ini yang duduk ngomong sama gue, jangan takut jadi hansip. Sebab begini Pak Amir. Nah. Kalau siang tuh memang gua harusnya kerja. Kalau malam itu maling ada. Kalau siang mah nggak ada Pak Amir. Nah sekarang kalau rumah gua kehilangan, ada maling yang nyolong, lu mau ganti? Hilang rumah, hilang rumah jalan nih loh Pak Amir. Makanya jadi hansip pasang kuping. Maksudnya umpamanya TV. Getak lagi. Pakai getak, pakai bentak. Lu Orang kalau lagi senang kan senang juga, bari nyapu kan jadi otak jadi normal lagi. Ya, tapi lu bagi lu senang, bagi gua lagi sibuk, lu tahu? Udah sibuk mah sibuk aja kan kerja di situ. Iya, bukan kerja sama gua. Lu tahu gua datang kemari? Gua lah bibir pengen ngembal, emang apa mula-mulanya? Emang pikulan sate pakai kembal? Dong, hajar dong. Hajar. Enak aja diajar, emang kebo. Kemana lu? Udah 2 minggu nggak kerja bakti. Hah? Lewat. Emang saya emang nggak sempat kerja bakti. Gimana kerja bakti? Apa di rumah memang repot. Pak. Repot juga ada tempatnya. Tapi orang-orang semua pada hadir. Ninggal dulu kagak. Lu mau gua tangan? Lah, Mirin, lo jangan suka niru-niru. Oh. Lah. Oh. Lo tau nggak? Tuh, suruh keluar tuh si gendut. Memamat majikan lo. Kalau emang di sini mah Pak Amir mah belum tahu kerja bakti. Apa soalnya orang-orang pada kerja bakti dia duitnya keluar, ngasih buat beli kopi, ngasih buat beli rokok. Nggak bisa. Nggak bisa masalah itu. Nggak bisa. Apa lu kata gue si gendut? Hah? Baru jadi hansip lu sombong? Lu nyebut si gendut? Rasain, rasain. Apa? Baru jadi hansip sombong pada lu? Saya bukan sombong Pak Amir, ini karena tugas kewajiban. Ya tugas, tapi jangan sembarangan ngatain orang. Tua biar tahu tuanya, gagap biar tahu gagapnya. Apa lu bilang gue si gendut? Hah? Lu rasa gue kagak dengar? Sembarangan gue rasa, lu rasa gue takut sama hansip? Lawan tuh sembarangan. Mana orang mau kerja bakti? Kalau caranya hansip begini merintahin orang. Saya dari baik udah cukup Pak Amir. Siapa yang baik? Saya. Ini lo, gue jambak lo. Udah 3 minggu nggak keluar. Sinirin nggak? Bu 100 minggu urusan apa sama lo? Tuh, Pak Amir. Apa? Oh, ngomong lu. Diam, gue ngomong. Lu ngomong. Pak Amir boleh aja bisa ngeluarin duit, tapi sekarang kita samerase samerate. Pak Amir sekarang mus. Mus. Nah, mesti ikut kerja bakti. Itu Pak Amir. Nggak pakai kaya, nggak pakai miskin. Begini hansip, dengar omongan gue. Bagaimana? Baru jadi hansip aja lu udah sombong. Udah sombong. Ngaca lu tua lagi dikit mati. Nah, kuburan pikirin di mana mendemnya. Lu udah gagap, tompel. Tuh. Wah. Kalau saya rasa biar tua nggak bakal mati karena belungsungin kayak ular. Lo tahu nggak? Biar gua nggak kerja bakti. Nih, sering gua suruh keluar kerja bakti. Lo baru jadi hansip aja belum diangkat jadi hansip, belagu lo. Bukannya belagu. Masih mendingan si Mali daripada lo berdua sih. Bisa. Ini tuh tugas. Tuh, apa tuh? Mari, boleh. Gua sama Pak Amir bisa lemah, tapi tompel sama bodong. Sorry. Nih, Amir aspal. Juragan, biar ngerti ini bener-bener lo nggak paham juga sih. Bukan yang nggak paham. Dia, Nirin. Nirin juga udah 3 minggu dia nggak dateng. Keluar. Apa rokoknya keluar, duitnya keluar. Duitnya keluar, rokoknya keluar, ke siapa datangnya? Denger dulu kalau gue ngomong. Ini sih ngomong aja lu. Lu ajakin aja. Bodong. Saya, Pak. Udah kan lawan. Dong. Ya, Pak. Iya. Gua kayak boleh copot pala lu. Gue udah bilang kan dari dulu kalau mau jadi hansip, saya Pak, hati biar ikhlas. Kalau kira-kira jadi hansip pakai ngerendeng, percuma. Percuma, nggak ada pahalanya. Hansip digajinya cuma sama masyarakat. Nah, kalau nggak mau berbakti sama masyarakat, saya kata gue kayaknya nggak toblos ya. Lu tahu nggak? Saya juga sadar. Dia dulu keluar, gua nggak keluar, gua kasih duit. Gua kasih duit sama si Mali, bakal yang kerja bakti. Lu gagap jangan ngomong lu, gua bucek mampus lu. Andai katakan umpamanya, kalau saya suruh kerja bakti juga kan nggak ada rumah kosong, nanti coba kalau maling masuk, siapa yang nanggung jawab? Lu mau ganti? Nah, coba. Borok, Maling yang gantiin. Wah, maling ganti. Enak aja. Siapa maling? Maling. Paling Maling mah kagak ganti, Raja Tega. Ini yang duduk ngomong sama gue, jangan takut jadi hansip. Sebab begini Pak Amir. Nah. Kalau siang tuh memang gua harusnya kerja. Kalau malam itu maling ada. Kalau siang mah nggak ada Pak Amir. Nah sekarang kalau rumah gua kehilangan, ada maling yang nyolong, lu mau ganti? Hilang rumah, hilang rumah jalan nih loh Pak Amir. Makanya jadi hansip pasang kuping. Maksudnya umpamanya TV-nya hilang. TV. Ah. Lah itu apa bodong rumahnya cuma punya dapur doang. Ya, ya, lemes sama. Siapa yang mau ganti? Gua nggak pernah minta ganti sama hansip. Biar gua bayar tiap bulan, tidak pernah minta ganti. Tahu nggak? Biar tahu diri, sombong jadi hansip lo. Bukannya sombong, selamanya saya pegang keamanan udah pernah kehilangan. Kan belum ada, Ya Pak Amir. belum sih. Belum emang, mau kehilangan. Oh, jangan. Mau. Jangan, Pak Amir. Ya dulu mah makanya Itu mah bukan apa-apa, biasa gitu. Ya, ya, sih. Ya. Dengan tetangga ya. Oh, itulah kira-kira. Orang tompel lagi no. Oh enggak. Sorry. Kalau tompel anti suap. Ya, Bang, ya. Eh, Nah ini. Dua, ya. Makasih, Pak Amir. Iya. Ini apa dia habis jalan, dia lagi bilangin apa namanya kerja bakti gitu. Nih, jadi ya kita namanya sama Hansip ya mesti baik-baik gitu kan ya. Sama tetangga mesti baik-baik. Betul nggak? Ngomel lagi gua. Heeh. Ini sono dikit. Lo mau datang kemari nggak bilang-bilang lo? Sono dikit. Kelihatan itu. Bodong lain daripada yang lain. Sebab saya orangnya bijaksana. Bijaksana emang. Dia paling baik dia. Paling baik. Mendingan mertuanya daripada mantunya tau nggak? Ini emang keturunan baik-baik ya, dasar baik tetap aja baik. Alhamdulillah. PRT kali tadi kemana PRT? Ngomong kasak kisi. Mana? Nih, puser kelihatan puser. Lu yang ambil, lu yang ambil. Gua siapa? Ini gimana? Pamer, RT. Ini ngomong-ngomong pada ngapain ini? Ini suruh kerja bakti bagus dia. Anti berdua sekarang bagus dua-duanya sian. Saya lagi suruh kerja bakti, PRT. Saya ngasih instruksi sama Instruksi. Pak Amir. Betul. Saya mau kerja bakti kata dia Kerja jangan. bakti. Enggak, betul Pak Amir mau kok bantu ini apa kerja bakti. Kerja bakti mau. Dia baik nih, bagus dua-duanya bagus. Sudah, Enggak malas jadi dia. sudah ini kan kerja bakti. Iya. Heeh. Memang ini hansip saya yang Bagus. Mendingan dia berdua sama Mali. Sesuai apa Pak RT bilang, pasti saya kasih tahu. Dikasih tahu udah. Jadi udah tahu. Udah tahu. Nah, iya dah kalau gitu. Duit gua kemana duit gua? Iya. Cuman Pak tadi tuh Anu enak urusin. Ya. Udah Pak, ya Pak. Mali. Ya. Lu ribut aja lagi soal Duit gua kemana? Duit gua sini, dari sini. naronya di mana? Ini gua taruh di songkong. Lu ambil. Duit Lu ambil. apaan? Kagak. Duit Pak Amir ngasih bodong berapa? 10.000. Lu mau kasih berapa lu? 20. Nah, yang kasih lagi 10 dia kasih. Lu, gua taruh di sini. Udah ganti ini, ganti yang tadi tuh. Dia 20 tadi. 20. Dikasih di 10 Lah, iya, udah. Duit gua 10. Ih, udah jatah. Kasih. Tadi kan duitnya diambil sama siapa? Duit gua kemana yang 10? Emang lu yang ambil. Gua pegang, tapi gua bilangin lurah lu. Pegang. Om Ali, Ya Pak. Pak Bodong, Siap. dan Pak Tompel, Pak. Pak RT juga ini segera dibagikan kepada warga Siapa? yang gunanya untuk mengumpulkan sampah, mengalirkan air yang tergenang, ya bersihkan. Ini bagikan semua. Nanti diambil lagi nggak Pak, bisa dibagi Pak? Ya nggak usah diambil lagi, itu kan untuk ini kan bakal kita nantinya. Oh iya. Ah, jadi kalau kita ambil lagi buat apa kita? Benar tuh. Apa dia nggak bisa beli sendiri alat ini? Mana Pak? Jangan, nggak usah dijual kepada warga. Ini harus dibagikan aja. Wah, ini emang kerjaannya duit mulu nih. Nah, Lurah, ini bagaimana kalau ini umpama ini begitu habis dipakai masing-masing dibawa pulang. Buat nanti kalau kita undang dia membawa lagi. Maksud saya begitu. Tadi. Orang ngomongnya begitu, nggak itu begitu. Jadi siapkan Pak RT ini segera ya. Siap Lur. Nah, nanti kalau warga udah menunggu-nunggu, Iya Pak. nunggu-nunggu dari kita, Iya Pak. silakan ya. Iya Pak bagikan nanti. Ya, Pak. Nggak pakai selamatan. Pada melongo. Tadi Pak Lurah nggak ngomong begitu. Bawa, nih, Siapa? bagi-bagikan dong. Siapa? Langsung kerja bakti. Dibaginya sama siapa, Pak? Sama warga semua. Lu. Iya, maksudnya ini pacu segala pengki baginya sama warga.